Alun je dapek. Iyo, indak apo-apo, Andi, yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuak dunsanak yang baru bagabuang, mantap Rio. Kak Welta baru tibo, salamaik datang, Kak Welta. Oh, dan Abang Kak Welta, penasehat kami, Bang, nampak muko stek, Bang, oi. Bantu share ciek sanak yo, bantu share sabalum kami mulai acara, bantu share kami buka acara dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah awak taragak nak bagabuang samo Uda, samo grup Uda Asma Nidar. Insya Allah kalau bisa datang, datanglah uni. Salam dari Tanjuang Pinang sanak, salam baliak. Terserah, tersentuh ka lubuak ati nan paliang dalam, kecek Tiguluak Usang sabanta ko yo. Kito puta lagu Uni Welta. Untuk melakukan penelusuran suara Google, buka kunci ponsel Anda. Alah, babunyi lo Google. Alah, babunyi lo Google sanak. Ikolah kalau ado yang nio balagu Uni Welta, insya Allah lagu MP3 Uni Welta lah mulai kalua kini. Alah awak usahoan mangaluaan, awak buek rekaman aponyo. Iko bunyinyo. Iko suaro rekaman Uni Welta. Ai, sungguah suci Uda bakandak, Dada, oi. Taurak ka kami nan basamo, nan bak pitatah jo patiti, nan bak ibaraik saputa. Urang yang punyo suaro se heran lo mandangakan, bilo bunyi koko, cek. Ketek dapek manahan ujan rinai, buliah paapui paluah di kaniang. Dapek dibali di mano sajo, haragonyo ndak maha bana kalau dilikek, hanyo saganggam makan. Maleknyo ko sanak, ndak ado nampak lope-lope, jempol-jempol ni doh, tabang-tabang ni doh. Baa carito ko? Sanak mintak lagu Bujang Marando, ciek sanak yang bajilbab kuniang yang malagukannyo, sanak jadi aman tu, insya Allah. Oh, sabalum kasiah Uda urang, sabab salaruik salamo ko dipikia dulu abi-abi, tapek buguro di dalam angan-angan. Kini tu, gamang kok lai ka bajawek, jatuah kok lai ka batanai, kok nyampang wadai. Onde baribu-ribu lope-lope tadi tibo. Onde, tarimo kasih banyak sanak yo. Tambah share-nyo ciek lai sanak. Datang panawa ubek dari kanduang. Kayak orang gunung ke, emang orang gunung kami, Bang. Emang orang gunung kami. Salam untuak Apa Depi Cirio, Apa Depi sadang tamanduang, tabur pikian. Antah lai bakaja patang tu, eh. Beko baliau tatek bakanak baburu babi nah. Anak balam indak bapadi. Dia takana di Kak Welta pas lagu iko. Barilah padi ka ladang, barilah makan kaduonyo mah. Onde mah, aangai, aangai. Jadi penonton, acara alun mulai lai, onde-onde. Tarimo kasih banyak dunsanak yo. Jadi acara kito mulai beko untuang-untuang sampai 1000 mata yo. Oi, lalai, oi, onde mai. Urang Pangkalan di Padang Lima. Ah, salamaik malam urang Pangkalan di Padang. Dharmasraya, salamaik malam. Bantu share dulu dunsanak yo. Baru kito mulai acara. Ko baru musik instrumen yang awak iduikkan sabanta dulu. Malaki mic tibo ciek lai. Mic khusus. Iyo lai, oi. Ai, asa mulo mangkok tajadi, neda, oi. Malati Gunuang Karakatau nan dek ombak malantiang tinggi, tibo di bumi pacah balah. Balah. Sia yang tahu judul lagu iko? Sabalah manjadi Sia yang tahu? Jawa, sabalah manjadi ujuang Lampuang, itulah Malaysia hadir, Erlinda Gunawan. Anang Piliang minta lagu ciek sanak, Baburu Babi. Ah, kito catat Bang Anas Piliang alah share. Tarimo kasih banyak. Kito catat Baburu Babi ciek. Yang lah share kito catat lagu request-annyo yo. Ai mulo, oh, ka rusak badan diri. Dek takana maso nan lamo nan Edi Sorek hadir. Salamaik malam Uni Eli Yanti Siti. Palembang hadir, Weni Safril, Opo Bie Kabare. Opo Bie Kabare. Cak mano kabare? Pado isuak maracun. Mungkin lamo ciek sanak, jadi. Anas Piliang, kito catat yo, Bang, yo. Lagunyo Baburu Babi. Ko ambo dari Bogor sanak, salamaik malam urang Bogor. Elva Mulyawati, salamaik malam. Bia nak kami mandendangan ari lah laruik malam juo mah. Onde mah, oi, oi. Namuah bana luko diubek, guriah jo apo dihilangkan, luko nan lamo tampak juo, ndeh. Tradisi Amerika hadir, yuk. Salamaik malam, Uncle Koto. Baa cuaca di Amerika tu lai, nak salju kini. Tanah Garam hadir, Palembang hadir, Elva Mulyawati, salamaik malam, Elva. Sawaliak ciek sanak, kecek Bang Koboi Teler. Sawaliak mungkin alun bisa diputa lai doh. Ah, Jakarta, ya, Curug nonton lah, Kak. Jadi Curug nonton lah, Kak, kecek. Iwatar Bogor hadir sanak. Salam untuk Uni Melta sanak. Ah, Uni Melta dapek salam. Alah, kito mulai acara, soalnyo kito manunggu mic. Halo, halo. Anak ramaja, batambahan. Dicabiak kain nan dibali, alai dicabiak tangah duo. Eto kanduang ai dibali anak rasi, rukam lalai, lah risau lai adik manyo kini. Mintak tabiak kami banyanyi, alai kapado sanak kasa, adonyo tuan ai diasuang ka mande, dangan lalai, lah risau lai adik manyo kini. Ai baringin di pangka, maka ende dari halaman kanduang, gari yo lalai, lalai kanduang, gari lalai, ai karam den dinyo den, dinyo lalai nan kanduang. Ai dek yakin samo baniaik ende, dah batamu kito malam. Kini yo lalai, lalai malam kini den, dinyo den, dinyo lalai, lah risau lai. Oh, untuk dunsanak yang ingin, ayo yang menonton, tolong jan ditelepon nomor awak, mambana awak yo, soalnya kami sedang live. Jadi jan ditelepon nomor awak. Tagaduah. Alah, tagaduah je ni. Tolong untuk dunsanak yang ingin, tolong jan ka nomor awak ditelepon. Iko ado line teleponnyo di siko. Jadi mamohon awak, jan ditelepon nomor awak. Sakali lai awak ingekan, jan ditelepon nomor di awak ko. Kalau ingin dunsanak manelpon, iko agiah line teleponnyo di 0853 7479 2993. Bisa dunsanak request di nomor itu dan nelpon nomor awak kalau ingin request di sinan. Jan di nomor awak kini ko ditelepon. Soalnya awak sedang live, jadi tagaduah, tagaduah live streaming awak dinyo. Beko indak tabaco nah live, request dunsanak di awak ko. Mungkin dunsanak ado yang ingin nelpon atau yang ingin manga, bisa. Assalamualaikum sanak, salam dari Udin Tanjuang Pekanbaru, salamaik malam. Tacinto pamenan urang ciek sanak. Tambuah, tambuah. Buliah mintak lagu ciek Bang Faisal, buliah, buliah Bang Faisal. Jadi sakali lai awak ingekan untuak dunsanak, tolong jan ditelepon nomor awak ko, kalau ingin di WA sajo lah, ndak baa doh. Di WA bisa awak mambaleh, tapi kalau ditelepon tagaduah live streaming awak dinyo yo. Saran awak sanak, untuak samantaro sanak sadang live, tolak panggilan ajo di pengaturan sanak. Beni Reswandi lah, alah awak tolak sanak. Jadi kalau ado yang nelpon langsuang ditolak, cuman sinyal pas telepon masuak tu ilang dinyo. Ah, dek ado yang ka nelpon sinyal ilang dinyo kan. Tu, oh, tagaduah live streaming dinyo. Jadi mamintak tolong bana awak ka dunsanak, jan ditelepon nomor awak. Kalau ingin nelpon, iko ado nomor yang awak kami siapkan di 08, di 0823, eh, 0853 7479 2993. Ah, catat lah itu sanak yo, beko bisa telepon ka sinan. Lupak Jawa ciek Mak dari Porbi Batam. Jadi, beko kami baoan. Lah mulai kalua suaro Intan kini kecek Bang Antoni. Alah Bang, sabek dek baduo se lai tingga. Si Depi samo Caca, inyo apo, barandai di baruah, di tampek, di kampuang halaman. 082. Iko yang nelpon awak promosian yo nomornyo di siko. Tolong digaduah nomor urang ko, 0852 7831 7227. Tolong ditelepon baliak nomor urang tu dah, manggaduah se, oh, uda tu. 0852 7831 7227. Ah, itu nomor yang manggaduah acara live streaming awak malam kini. Telepon ulang apo yo? Ko, ko. Di 0852 7831 7227. Ah, itu nomor yang manggaduah live streaming kito malam kini. Jadi tolong mambana awak jan digaduah live streaming kami. Kalau ingin request, silakan request. 085. Solok Selatan hadir, Lampung hadir. Salam dari Jambi, ciek Da Andira Pak Boy. Nah, jadi kiro lah ado yang manggaduah acara ko, jadi ndak lamak jadinyo doh. Jadi mintak mamohon kami jan digaduah telepon nomor awak. Salam untuak badendang ciek sanak dari Pakanbaru. Jadi salam baliak sanak yo. Sampaikan bana lupak Jawa tu ka gunjainyo, Mak. Jadi, kamera arah ka sinan, Kak. Halo? Limau Lunggo hadir, Putra Kajai, salamaik malam. Yogi Febrian alah share, tarimo kasih banyak. Lupak Jawa tu guncang lai, Tek Mak. Jadi syarat untuk request cuma cieknyo, bantu share dan ikuti halaman Rio Angara ko. Sampai penonton 1000 mata malam kini, insyaallah minggu bisuak kito adoan acara tari piriang jo randai. Salam dari Karawang. Bandung hadir, yo. Minta lagu, halo? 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 Bamasalah lo mic kito sanak, ah. Lupak Jawa tu, ayuah. Cilegon hadir, Uni Elni, bantu share ciek yo. Selamat malam untuk Kojok yang di Jawa, alun pulang-pulang ka tampek kosan kami tingga, eh. Mudah-mudahan capek dapek muatan untuk John, oh, Putra Melayu. Salamaik malam, Putra Melayu. Baa lah dapek muatan dari Jawa, bilo awak ka dibaok ka sinan mambaok oto tu? Ah, beko kami baok lagu, baokan lagu Supir Oto ciek. Ambo share taruih, setuju ambo jo Khas Minang ko, Mak. Ah, tarimo kasih banyak, Yogi Febrian. Salam dari Rohil Dario, oke. Syafarwan Iwan mangirim nomor HP di situ. Gindo di Padang, salam Rio, Lampung juo hadir. Jadi kito lanjut acara lagu awak alun dibaokan lai sanak. Apo lagunyo, Bang Cowboy Teler? Apo lagunyo, Bang? Andi Eka Putra, lagunyo kaset itu tu ilang, Bang. Jadi bisa tolong request yang lain. Pintu. Awak lah share dari tadi, Mak. Acil Padeo. Apo requestannyo, Acil? Selamat malam, Basril Jambu. Apak Basril Jambu, cancang kambiang ciek sanak, kecek Bang Herman. Ah, jadi, Bang, kito baoan cancang kambiang yo, Bang, yo. Cuman bantu share dulu. Urang yang lah share dari tadi lah banyak, jadi kito baoan lagu urang yang lah share ko dulu. Apo lagu, ah? Hah? Angin Malam ciek dah. Jakarta hadir, sukses selalu yo sanak, request lagu ciek yo. Anak Sipasan Dalam Rimbo, salam dari Sariak Sungai Puo. Lanjutlah, Mak, Lupak Jawa tu, Mak, ah. Ado lagu Lupak Jawa, Kak? Lupak Batung ado, eh. Lupak Lasi ado. Ah, sawah liek kecek Bang Kobai. Mungkin Dasril PDMC baburu babi alah tadi, Bang, lambuik lalai Rio, kecek Bang Dede. Salam kenal sanak dari Peranap. Salam dari Dharmasraya. Angin Malam dari Jirek sanak. Ah, jadi kito baoan Angin Malam. Sudah tu Sawah Liek, arek-arek lungga-lungga, Cik Om, Dapak Boy mintak lagu Suayan dah. Jadi, ado Bang Boy lah hadir, salamaik malam Bang Boy. Tarimo kasih banyak alah share. Salam untuk Bang Boy di Malaysia. Salam dari Semarang sanak. Salam dari Aceh hadir. Salam dari Alahan Panjang, mintak lagu Arek-arek Lungga-lungga, Joni Putra-putra. Indang Pariaman, Cik Da, jadi Zamaruto. Anak Rantau, Cik Da dari Padang. Oke, requestannyo mungkin limo yang lah tercatat dulu ya, Kak, ya. Alah dicigok di live streaming sinan, mungkin nampak apo-apo yang di-request urang. Alhamdulillah, mic kito tibo. Sudah kamari jemput pulang, entah. Hari tu, hari tu. Sudah nyo main hari tu. Latihan tu. Salam dari Malalak sanak, Lintau Basiang jan lupo. Ah, Lintau Basiang, Kak. Lintau Basiang, Kak, yo catat ciek lai, Kak, Lintau Basiang. Salam dari Gaduang Batu dah, Safri, salamaik malam urang Gaduang Batu, kito, kampuang kito bertetangga. Jan lupo untuak share yo. Soalnyo share tu kito maingekan untuak dunsanak kito yang lain yang mungkin yang taragak mandangan saluang. Kito adokan live streamingnyo kini. Apo mulai yo tu? Ini malam. Apo ka dikiro dulu? Klasik dulu, Pak. Iyolah yo, ai, dek rang banyak, cubolah danga tendau. Alah sairiang dendang jo saluang, bia anak kami mandendangan bunyi pantun ibo baibo. Ari lah laruik tangah malam, pado dibaok duduak bamanuang, dangakan bilah jaleh-jaleh, baitu bana hati di dalam, bangurang kito samalam ko. Kok tibo lupak dari Jawa, musuah babuyuik lupak kampuang, lupak tanamoh diduokan, kalau dapakai kaduonyo. Tapaso uda manambah kandang, kalau sakandang uda kuruang, lah mungkin lupak mintak lapeh, kok nyampang lapeh dari tangan andeh dawai. Mungkin urang lain marantainyo deh dawai. Mungkin urang lain marantainyo deh dawai. Pai baburu di hari Minggu, urang baralek di Batu Sangka, di sinan nan banyak babi nan taburu, di Luak Gadang nan pautan, di tapi aia sabalah lubuak, hanyo landai sorak jo sorai sabana rami mah. Ondeh. Bara ka sanang urang baburu, katiko lupak lai bakaja, dek sayang indak taigo lai di paburuan. Alek gadang lupak mogok, kajaran ampia ka siurak, sayang baungkai uda baniaik nak mangganti dek dawai. Iyolah yo, ai, bintang kejora ganti nan baru, dedai. Oto nan lamo tak bapakai, kantua cabang di Bukittinggi, kantua pusat di Kota Banduang. Di Rawamangun parwakilan, nan di Padang bakantua pulo, pukua 12 oto barangkek. Loketnyo ado di Payokumbuah, nan talatak di Pakan Akaik, sopir mambaok mudo bana. Eh, sayang, kok indak jadi lalu, kasiah kok indak jadi sampai, rindu ka denai, baok mati nak jan denai, baulam jantuang. Balikan baa kain kafan, antakan denai ka pusaro, paluaklah denai ka liang lahat. Nak sanang ati kok takubua, kok datang tanyo malaikat, dedai. Sayang ka kanduang nan takana, dedai. Denai rarok daun jilatang, nan di baliak daun mingkudu, anjalai udah tugakan kok lai. Anjalai batu buliah nak denai katayokan, jikok anjalai rantiang talang, sialah urang marabahkan, salain capo dalam rimbo mah. Ondeng, aong, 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 aong. Marentak udah turun janjang, denai manangih ateh pintu, bangkalai udah tinggakan kok lai. Bangkalai baju dapeklah denai surayokan, iko bangkalai kasih sayang, sialah urang manyudahkan, salain kito nan baduo, dedai. Onde lalai, oi, angai, angai. Salain kito nan baduo, dedai. Angai, angai. Oi, sungguah suci Uda bakandak, taurak ka kami nan basamo, nan bak pitatah jo patiti, nan bak ibaraik sapu tangan lawehnyo Da. Sajangka ketek dapek manahan, ujan rinai buliah paapuih, paluah di kaniang dapek dibali, di mano sajo haragonyo. Ndak maha bana kalau dilipek, hanyo saganggam makan tampeknyo indak. Indak banyak sabalun makasiah Uda, urak sabab salaruik salamo ko dipikia dulu. Abi-abi nan baa di dalam, angan-angan gamang ko lai, ka bajawek jatuah ko lai. Uda tanai kok nyampang badan, ngilu jo paniang jan nyato Uda. Ka maubeknyo di langik bana, datang panawa ubek dari kanduang, dinantikan nan lain indak. Namuah cegak tuan den juo,